ויבוא משה ויקרא לזקני העם וישם לפניהם את כל הדברים האלה אשר ציווהו אדוני ויענו כל העם יחדיו ויאמרו כל אשר דיבר אדוני נעשה וישב משה את דברי העם אל אדוני ויאמר אדוני אל משה הנה אנוכי בא אליך בעב הענן בעבור ישמע העם בדברי עמך וגם בך יאמינו לעולם ויגד משה את דברי העם אל אדוני ויאמר אדוני אל משה לך אל העם וקידשתם היום ומחר וכיבסו סמלותם והיו נכונים ליום השלישי כי ביום השלישי ירד אדוני לעיני כל העם על הר סיני והגבלת את העם סביב למור הישמרו לכם עלות בהר ונגוע בקצהו כל הנוגע בהר מות יומת לא תיגע בו יד כי סכל יסכל או ירו יירא אם בהמה אם איש לא יחיה במשוך היובל המה יעלו בהר וירד משה מן ההר אל העם ויקדש את העם ויחבסו סמלותם ויאמר אל העם היו נכונים לשלושת ימים אל תיגשו אל אישה ויהי ויום השלישי בהיות הבוקר ויהי קולות וברקים וענן כבד על ההר וקול שופר חזק מאוד ויחרד כל העם אשר במחנה ויוצא משה את העם לקראת האלוהים מן המחנה ויתייצבו בתחתית ההר והר סיני עשן כולו מפני אשר ירד עליו אדוני באש ויעל עשנו כעשן הכבשן ויחרד כל ההר מאוד ויהי כל השופר הולך וחזק מאוד משה ידבר והאלוהים יעננו וכל